Jafna er í raun tvær stæður, algebru stæður, sitt hvort megin við jafnaðarmerkið, sem eru jafn stórar. Við skulum skoða nokkur dæmi. 2x er jafnt og 6 er mjög einföld jafna, sem er tiltölulega einfalt að leysa hvað x er. En hér erum við með bara 2x og jafnt og 6. Þetta er tiltölulega lítið sitt hvort megin. Við getum verið með miklu stærri jöfnu, til dæmis 2y plus 6 plus 2x er jafnt og 3x mínus 36. Hérna erum við komið flóknari stæðu og erum fleiri óþekktar stærðir, x og y. Það er venja að nota x sem óþekktu stærðina þegar að við erum með bara eina óþekkta stærð. Við megum í raun nota hvaða bókstaf sem er. Við notum yfirleitt x. Síðan getum við verið með ennþá stærri jöfnur með mörgum óþekktum og með deilingu og öllum mögulegum merkjum inni. En það sem að skiptir höfuðmáli hérna er jafnaðarmerkið. Þetta hér er jafn mikið og þetta hér. Það er alveg sama þó annars er stutt og hitt langt. Þetta er alltaf jafn mikið. Og við þekkjum jöfnur frá stæðum með því að það er jafnaðarmerki, samasemmerki. Því að jöfna, hún er alltaf að sýna, þetta er jafn mikið og eitthvað annað. Síðan gilda ákveðna reglur hvernig við flytjum hluti yfir jafnaðarmerkið. Þá þurfum við að nulla það út öðrum einn. Til dæmis ef við höldum áfram hérna 2x er jafnt og 6, þá deili ég með tveimur hérna meginn til þess að stytta þetta út. En þá verði ég að deila með tveimur hérna megin líka. Þá fæ ég x er jafnt og 3 og ég komi lausn á jöfnunni. Ég myndi í grunninn beita sömu aðferðum hér en ég ætla ekki að fara út í allar reglurnar hér.